estoy cursando el, el curso de tratamiento digital de señales de la Universidad Nacional Abierta y a Distancia del grupo 208052, grupo 5. Esta sustentación es presentada al ingeniero Mauricio Alberto García, el tutor del curso. Entonces, en esta sustentación, el proyecto es desarrollar una aplicación en el tratamiento digital de señales. Entonces, vamos a hacer pues el paso donde nos dice que implementemos 5 efectos de sonidos que son el flanger, delay, reverberación, panorama estéreo, trémolo y ecualizadores en MATLAB. Acá yo ya tengo listo mi procesador el multiprocesador de efectos. Entonces, como su nombre lo dice, un multiprocesador de efectos lo que hace es procesar diferentes efectos. Como les mencionaba antes, entonces se implementó el delay. Entonces, un efecto delay consiste en retrasos, en pequeños retrasos en la entrada y más o menos lo que se percibe es un eco y representa varios retrasos en la señal. Eso en cuanto al delay. El trémolo es básicamente lo mismo, pero se genera es con un oscilador. Entonces multiplica la entrada por una señal senoidal, que es el que tenemos acá. Nuestro tercer efecto es el flanger. Entonces, el flanger lo que hace es oscilar los retrasos a baja frecuencia. Y tenemos acá otro efecto que es el de saturación. Y el otro efecto que tenemos acá, otros dos efectos que se implementaron es el de reverberación y el de panorama estéreo. Entonces, el de reverberación lo que hace es una respuesta al impulso infinito. Entonces, el efecto consiste en un retraso en la entrada y en la salida que realimenta la entrada del sistema. Básicamente se escucharía como la suma de muchos delay, pero muy cortos. O sea, es la suma de varios ecos, pero muy cortos. Panorama estéreo es el otro efecto implementado. Entonces, este convierte una señal de un canal a dos canales. Es decir, el efecto se percibe algo así como cuando suena cuando tenemos conectado dos baffles o una diadema que escuchamos entonces un sonido en un baffle y después en el otro y así sucesivamente, algo así estereofónico en dos canales. Bueno, entonces como le comentaba, acá ya tenemos nuestro multiprocesador de efectos. Está funcional y vamos entonces bueno, acá antes de cada efecto se conecta un switch que lo que permite pues es que, como su nombre lo dice, intercalemos, encendamos o apagamos el efecto. Entonces acá en este momento pues está desconectado, aquí está encendido y lo que yo hice pues fue probar cada uno de los efectos pues para verificar su funcionamiento. Entonces vamos aquí a encenderlos todos. Vamos a encenderlo, entonces encendido y encendido. Y vamos a ponerlo a funcionar. Bueno, también se le agregó el simulador de espectro, pues para que podamos visualizar y analizar la señal de entrada. En la señal de entrada tenemos pues una señal con una frecuencia de 44.100 Hz. Entonces, vamos a mirar o vamos a visualizar el funcionamiento de nuestro multiprocesador.
pues ya está compilando. Y como pueden observar, entonces aquí ya lo tenemos funcional. ¿Qué se percibe? Se percibe un retraso para iniciar el sonido. Entonces ahí percibimos en ese retraso para iniciar el efecto delay. En este analizador de espectros, pues podemos percibir las dos señales que interactúan. Entonces, en este momento se escucha un poco distorsionada, pero es por lo que tengo la grabación del video y como tengo el MATLAB abierto, siempre consume harto procesamiento de la máquina y no me está cargando muy bien. Pero en sí, solo corriendo en MATLAB con solo esta simulación funciona y se escucha muy bien y se logran percibir pues, los efectos. El sonido es nítido y cuando se juntan las dos señales se escucha perfecto. Entonces aquí podemos ver el funcionamiento de nuestro multiprocesador de señales. Si nosotros queremos aquí bajar, en uno funciona perfecto. Si le subimos la ganancia de los sliders, se escucha más fuerte, más intenso. Bueno, eso por ese lado. Si quisiéramos, vamos a finalizar la simulación. Vamos a finalizar esta simulación y si quisiéramos analizar solamente cada uno de los efectos, entonces simplemente lo que hacemos es conectar el analizador de espectros. Lo podemos conectar a la salida. Entonces, lo colocamos en la salida, lo conectamos a la salida y apagamos cada uno de los efectos y dejamos encendido solo el que queramos analizar junto con la señal o el canal en limpio. Porque si no le conectamos el canal en limpio, pues no nos va a analizar absolutamente nada. Entonces vamos a dejar para un ejemplo, dejemos conectado el de dejemos el de trémolo, puede ser. Entonces, en este momento está desconectado, vamos a encenderlo, vamos a desconectar flanger y vamos a desconectar el de saturación, quedando encendido simplemente el de trémolo. Y vamos a analizar ese efecto. Entonces, como podemos observar, solamente vemos una señal con ese efecto y así sucesivamente con cada uno de los otros. Entonces, vamos a analizar acá. Y podemos observar las frecuencias de nuestro efecto, el trémolo, que funciona muy similar al delay. Sino que como un oscilador. Bueno, como podemos observar, entonces está funcional nuestro multiprocesador de efectos. Vamos a pausar para que nos fluya, nos rinda más. Y, bueno, entonces, ¿cuándo aparecen las dos señales? Entonces, después de hacer, pues, un análisis de cada uno de los efectos y también de preparar el oído, porque
no es tan sencillo tampoco identificar cada uno de los efectos. Se requiere de estar muy concentrado para poder analizarlos uno a uno y poder encontrar las diferencias. Entonces, después de hacer muchas pruebas y verificar, eh, después de conectar hasta aquí, hasta la sumatoria con reverberación, solo podemos observar una señal. Cuando conectamos panorama estéreo, ahí ya nos aparecen las dos señales, cuando está completo, que es donde nos muestra ya el último efecto, que es el que les decía que era estereofónico, es decir, de dos canales. Bueno, entonces, para darle pues más complejidad y más completo pues el proyecto, yo pues le adicioné el ecualizador de sonido que hicimos en la tarea anterior. Entonces, este ecualizador de sonido lo que lo hace es modificar el volumen del contenido de las frecuencias. Entonces, como ustedes recuerdan, nosotros diseñamos 8 filtros y cada uno de los filtros pues manejaba una diferencia, segmentando la frecuencia. Cada uno segmenta y tiene pues diferentes rangos de la frecuencia. Entonces, con ello lo que hace es modificar el volumen y hace que modifique, pues para ello se modifican las amplitudes de sus coeficientes y hace que se escuchen diferentes volúmenes para cada frecuencia. Entonces, ese ecualizador de sonido junto con nuestro multiprocesador de efectos, vamos entonces a ver cómo funciona o si funciona. Entonces, vamos a simularlo y acá lo tenemos. Entonces, obtenemos algo muy similar a lo visualizado en el multiprocesador de efectos, solo que se escucha muy, muy bien. En ese momento de pronto lo que les mencionaba, pues por el hecho de estar grabando el video y de tener las dos aplicaciones de MATLAB y la simulación, se me trata de distorsionar, pero en la práctica de laboratorio se escuchó muy bien, muy nítido, sin distorsiones. Y si jugamos con el nivel, los subiendo y bajando, pues las ganancias, obtenemos mayores volúmenes en las diferentes frecuencias. Bueno, esta fue la sustentación que realicé para el curso de tratamiento de señales. Para el tratamiento digital de señales. Espero pues haya sido clara la explicación. Muchas gracias.